Koilamati arlong chingkin along ihum dumper truck ahir ingtangrak pen kachingkoi. Chief Minister Relief Fund along Bollywood actor anparta lunsepo atum dhihin amo nangpajirdun. Karlitang Hurichan Tokbi ahem asor aphan compensation pinangji lapen kateroi adolong selam pivek nangji pusi KSA atum pen kehang. Humri iknon, humri iknon. Ding-e store along humri iknon. Nanglitum long ikji school bag, school keng-op pen danglok, kelang mesensen keng-op, bag pen chenglok, kaprek kaprek hormu longpon ikji. Kahumri nangji adim lake Rongagora Center, Rongagora, Karbi Anglong. Kulat kangpu apor adap porphai nerkep pen porphai throksi ra chitim an ingpuji. Klardak kachiniji aphan 9394691358 bangso number along humri lote long ikji. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marlis Rongpharpi, non arju iktha birta angton pen. Chokihola Police Station keparlo Koilamati arlong chingkin along kedamtang Vosik niphai ingkoi ra sirkep arni lethot ta ihum ita karthang adumper truck kachingkoi. Kedamtang Vosik niphai ingkoi ra sirkep arni, arni kangsam porphai kethom apor along Koilamati arlong chingkin along ita karthang adumper truck kachingkoi. Pinpur dame pining pen ningkan ingkoi thomkep aphrang penta gari motor kachingkoi pen apran kedam ver adimlo. Laso atovar adu kekek arleng amat aphong aphong kachingkoi ahoni kephover adim puthot ihum ita karthang adumper Chokihola a-PHE along kethon damji pu kedambom ahutsi arlong chingkin along adu kekek along adang kangbop ajok katevar un-e pen chingkoi nanglo. Bangso ahut kethekpon long atengke agari anumber plate ta ave lapen labangso motor ahemphu ahem ke Golaghat asor pusi pangthekpon. Labangso kachingkoi ahut areng keso bang kethom atum aphan tongsekot pen Golaghat along an se kelangji aphan pon nanglo. Birta ketokbom ahut kithi kejang abirta longponpelang. Bonta kerengji aphan ning kethe o-e pusi adung arai amonit atum nangpachinidun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Bollywood actor anparta lunsepo atum pen Assam angkang lang kanglum akesung along ning keme pen CM Relief Fund along dihin amo nangkerapdun. Aningkanvang along pen jongsi lang pangbar dam pulote, 2022 mate pining aningkan along helo Assam alongri along arve kejang ajak kedingnei aningkanlo. Bangso pen ajok Assam angkangpi along lang kanglum akesung aphong aphong chetongpon nanglo. Lang kanglum akesung pen Assam arlo ke-ongdung a-district along hemrit kanahok anparta apran kedam nang aphai klangponlo. Bangso pen ajok Assam arat aphan Chief Minister Relief Fund along Bollywood actor atum pen kanghon nangkapajirdun abirta Twitter along kapangdakpon theklong. Tangte komat mat abangphu atum ma lapen komat abangphu si ko-an atangka aphai akerap nangpajirdun ikma, bangso aputhak Karbi Anglong Live abirta along pen nangpachinipon iklang. Tangte don atum humri pon sinang. Assam lang kanglum akesung apharman Chief Minister Relief Fund along kerap nangkapajirdun abangphu atum amen lapuson henlo. Bollywood alam kanarjan along nongnam kachethangklong actor Aamir Khan, Akshay Kumar, Arjun Kapoor, Rohit Shetty, laso angbong pen Bollywood alam arjan heihui along kelun ase rat karju aning kangsamnei alunsepo Sonu Nigam, music conductor Bhushan Kumar alanglitum henlo. Akshay Kumar ahin pen kerap nangkapajirdun atangka aphai lake lakh 30. Aamir Khan pen abang nangkepidun aphai lakh 25. Arjun Kapoor lapen Rohit Shetty alanglitum penta sika lakh 5, lasonsi lunsepo Sonu Nigam penta lakh 5. Laso angbong music conductor Bhushan Kumar alangli penta lakh 11 atangka kerap nangpajirdun abirta alanglitum ahin pen Twitter along pangdakpon. Lasonsi Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin penta alanglitum aphan kachoro akardom Twitter along pen pajirponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik achiklo niphai 25 arni lakha 21 Borjan constituency keparlo Rongplimplam ahavar kedo Men Tokbi amekar Karlitang Hurichan Tokbi Delong kahinopik ajok kateroi ahut angsong pen klophitsi apran dam nangjuilo. Labangso alam pen kedamtang Vosik niphai 29 arni Karbi Lo Charli Asong atum pen adim aklong an humri damsi apran kedam nangjui ahem asor aphan compensation pinangji lapen kateroi adelong selam pivek nangji pusi KSA atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM along kehangpi. Bangso along KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon, Organizing Secretary Bidya Sing Engleng, Sports Secretary Jona Sing Bey lapen Diphu Branch President Mohesh Teron atum pensi humri damlo. KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon pen ningduk chipipon lapen Karlitang Hurichan Tokbi akarjong chomreng me kedodun pemeji aphan hirjume chipiponlo. Alang pen kejongpon thuke kedamtang labangso adolong contract kelong abangphu Joyraj Rongpi pi apotsi labangso adolong patangtedet ma puta karju pedopon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri pedopon. Karlitang Hurichan Tokbi ahem asor atum aphan lakh 10 compensation pinangji lapen dolong abang kimserak nangpo. Jongsi labangso adolong nangchepatangtedet le pute KSA asong pen rong asor thurpaksi sodak pen chesongponji puta ningje. CEM aphan sitame je alanglitum aphan kephodet a family atum aphan abangke kejumnai sitame lakh 10 atangka pinangji pusi nelitum ahin pen jongponlo. Lapen labangso adolong abangke nangtum abangke nangcheklem serak nangpo pusi nelitum aphan pen jongponlo. Nangtum jongsi labangso adolong nangpatangte pulotangte nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen la-an pen chatali dak arong rong sirkep rong kep arat chesongsi nelitum halabangso kachesong nelitum ahiring tarak pen chesongji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nangchunri thotlo de nanglitum aphan labangso a family atum aphan compensation tangka piserai aphansi nelitum nangchunrilo lapen halabangso adolong sitame prapjin pen kepatangji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan nangchunri. Halapu Karlitang Hurichan Tokbi ahem asangho atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningripon ke kithilot ahem asor atum aphan nanglangpi nangji, delong nangpatangpi nangji lapen Karbi aron kecham pangthir nangji aphan tangka nangrapvek nangji pusi kachiningripon. Nelitum ke delong nangpi-ik nangpo, lasi kerap ta kachohang ikji pu jalo mane. Pinso jongsi avedet pute arloso ke choklem-ik thekthe, chodam-ik thekthe. Lasi non Tuliram Ronghang sir aphan nelitum kachiningriji ke kerap nangpi-ik nangji lapen apiso aso apamar aphan nanglang-ikpi nangji pusi chiningrilo lapen tovar-ik abang ke nelitum ke nangpi-ik nangpo, tovar nangpi-iklo te nelitum ke neli ning samjinpo, lasi nangpi-ikvek nangji lapen nangrap-ikvek nang, nelitum ke Karbi aron ke kepangthir nangji haihui ta do, lasi nelitum ke cholong-ik thekthelo, nelitum ke rong aso, rat aso, lasi nelitum aphan ke nangrap-ik nangpo, la non kepangthirji aphan ke nelitum ke nangpi-ikvek nangpo pusi chiningrilo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot ta kalisi, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan 6552665579 along humri lote long-ikpo. Longri arlo pini pen niphli apor chimit mepin aruve jangji pura botor sonthan atum pen kepangdak. Eson kenangsot abirta arju-iktha. Botor bokan kelang ahemphu sonthan atum pen kapachinipon Assam alongri aphan red alert. Labangso red alert ason kapangdak kopilo nangli chinima? Longri arlo chimit mepin aruve kejang pen ajok sai kachotiki anat aphan abangke aphi bikoksi kedo kethak kesung abangsi jasemet matha nangkoklo. Inglong ahavar anat longle kangrai halapu thoipi joipi anat abangke lang kanglum akesung pen komantu aporlo kejokponpo. Labangso aphuthak botor bokan kelang atum pen kapachinipon abirta lapuson henlo. Pini pen non kevangji Jakhong achiklo niphai 2 an kedo kethak kacheremek nangji alamthe paklangpo. Birta ateng ke non kevangji Jakhong niphai 2 apor an kachimit mepin thedung aruve kejangji angring do pusi botor kelang atum pen pachinipon. Puthot kenangsot abirta arju-iktha. Longri arlo thedung aruve kejangpon thuji abirta longpon. Bangso aruve thedung kejang apor kapeklang pon ateng ke pini pen niphli angbong botor bokan kelang atum pen kapachini pon ateng ke non kevangji Jakhong niphai 2 an kedo kethak kachiri nangji alamthe birta ahongjai along paklang pon. Chimit mepin aruve puthot kejang pon along longri arlo ke-ongdung a-district along lang kanglum pon thuji angring do. Birta kelong pon ateng ke Vosik niphai 30 an longri arlo orange alert pangdak pon. Assam alongri anchot kalisi Arunachal lapen Meghalaya along ta thedung aruve kejangji alamthe botor bokan kelang atum pen than pachini pon. News report, Karbi Anglong Live. Non het jong Mumbai Zee TV along Dance India Dance Season 5 Little Champ along kehaidun Nabajit Narjari aphan kedamtang Vosik niphai 29 arni anerlo apor Karbi Lammet Amei, Nihang Donsuri Longri Amei, Nirja Aklam, Arnam Langpi methang asai hem along Karbi poho pen karcho pon. Alangli kachepaduk pen ajok alangli DID Little Champ Season 5 along kechengsi anong-e chepalongdun thek apot Karbi Lammet Amei, Nihang Donsuri Longri Amei ahin pen Bokajan arat aphan nongme kevanpi thek apot suri suri Arnam ahirjume pajirdunlo. Lapen aphrang ansose kedun pen akangtui angdeng anta keledunji aphan ta hobang hangpilo. Winner হ'ব পাৰিম। তোমাৰ এইটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে কৰিছে তোমাক ইমান? হা? কোনে তোমাক শিকাইছে? মোৰ dance teacher Deepika ma'am. আৰু অনুভৱ কেনেকুৱা? তুমি এটা হিন্দুস্তানত পৰা প্ৰথম স্থান পালা। তুমি এটা গৌৰৱৰ বিষয়। আজি বহুত দিনৰ মূৰত তুমি ঘৰলৈ যাবা, কেনেকুৱা অনুভৱ? মই ইমান দিনৰ পিছত মোৰ নিজৰ ঘৰত, মানে, ইমান বহুত ভাল লাগিছে। বহুত ভাল লাগিছে। আজি তুমি উইনাৰ হৈ আহিলা, ক্ৰেডিট কাক দিব বিচাৰিবা? মই মা পাপা আৰু অসমবাসীক কি ক'বলৈ বিচাৰিবা? Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.